na ivakamamaca. Tamani sa cecere sara me na dau dusimaki sala na noda bula. Dou, nomudou, dou, nomudou, nomudou. Ia vakarokorokotaki tiko na kamunaga saka e levu ka oti saka. Sa bula turaga. Ni bula, ni bula vinaka. Na bula. Na turaga komisina. Vinaka, dou sa tiko saka na vanua. O gusu keitou sa tiko na ko lesilesi vakamatanitu, damu sa tiko na turaga na komisina, tou sa na DO. Era kece sara na vakalesilesi vakamatanitu ra sa lako sa tiko mai na lakolako, tou sa tiko na vosa ni vakavinavinaka. Na veikidavaki vakaturaga vakavanua mai kidavaki sa tiko kina ni lakolako. Na sa vakalevu na veivakaturagataki. Ia sa lailai sara tiko mai qo na vakalesilesi vakamatanitu, ratou na veisiko tiko ga mai na veigauna taucoko, ratou na lesu tiko ga mai na veitalanoa ni cagi a tara na noda vanua. Na kena laurai tiko me caka tiko na veiqaravi, caka tiko vakatotolo. Na kena sagai me vakalesilesi tale na noda bula, vaka na ituvaki a da tu kina i liu. Au talanoataka vaki tiko na kaukauwa ni cagi qo, sega ni dua e vakabauta ni vaya na kena kaukauwa. Au rogoca tiko na loka ni na kena cere na nomudou tikotiko. So na itukutuku vakaloloma. E sa vakalolomataki na vakabibi o ira na qase, o ira na gone. Kalougata ni Viti raraba e 44 ga na lewe ni vanua e kau na nona vakau laivi na nodra bula. Au nanuma tiko ni na kena ituvatuva i liu na cagi qo, o koya me a curumi, me oti ni ke, me curumi Suva yani. Me qai lai curu i Lautoka. Qai mai veisau na bati ni cagi ya, dua na draki, utu ni draki vinaka tiko mai Kadavu qai biliga cake, ko qai curu kina kedrau maliwa o Viti Levu, Vanua Levu. Bula kina dua na wase levu ni vanua e Viti Levu. Ke a tara ya, ke au noqu vakabauta taucoko ke dua sara na wase levu ni tamata ena vakaili na nodra bula. Ke sa lako sa tiko na veivuke ni matanitu. Au siko vanua tiko ga, au mo veivuke tiko ga vei iratou na vakalesilesi, so na vatutu ratou vatututaka mai. Sa noqu itavi tiko meu qai raica na kena vagolei na vakatutu ena tabana, veitabana taucoko e vinakati me vagolei kina. Ni oti qo keitou na gole i Nairai. Keitou na qai lai cawiri tale mai Gau na gauna sa na oti kina na tara ni wavu. Qarani. Keitou sa na qai mai nuitaki tiko ni wale tiko ga qo keitou na qai lesu mai kina. O Lomaiviti sa bau kania vinaka sara ga na cagi. O Batiki, o Nairai, o Valau, o Koro. Na vakacaca ga tiko qo, tiko tale ga mai na veivanua kece tara na cagi. Koro, o Valau, o Viti Levu. Vakabibi na yasayasa vaka-Ra, kani Ra yani, o Tavua, o Rakiraki, Ba, lai tarai Yasawa. Au tiko nanoa mai Nadi, au lai dolava na soqo ni nodra vakasoqoni o ira na dau kauta na itukutuku ni vanua o Viti. Me ra rawa mai kina na noda, me ra rawa mai kina na turisi. Au kacivaka tiko nanoa ni nanumi ni na lutu na wiliwili ni turisi na yabaki qo, baleta na cagi. Ena wiliwili ni turisi me yaco mai na Maji, E sa sivia tale na 10 na pasede mai vua na wiliwili ni tourist ni vula o March na yabaki sa oti. Baleta dua na ka kalougata vei keda e via 10 ga na pasede ni otela mai na yasayasa vaka-Ra ko vakaleqai. Kena vo ra bula vinaka tiko. Keitou a qai via valati vata kei iratou na Fiji Airways me kau na itukutuku vua na noda i na vuravura ke ra dua na veivuke era na vinaka taudua me ra vakaitavitaki ira kina me ra veisiko mai Viti. Ko sa ra qai lako tu mai kina vakayauyau. Macawa tale ga sa oti, se macawa tolu sa oti beka, sa dola tale dua na gaunisala vou ni waqavuka ko lako ya i Singapore. Nuitaki tiko na kauta mai vakalevu na tourist. Dua na vurevure ni lavo levu vei keda. Ni lavo ko vakayagataki tiko na kena sagai me vakavinakataki tale na noda veikorokoro. Keitou sa rogoca tiko mai vua na turaga na ivakatawa eso na italanoa baleta na nodatou koro. Vata kei na ituvatuva sa tiko. Au tukuna tiko DO oqo sa katolu ni wasewase ni kakana lako mai. Ena vinakati me lako tiko ga mai na wasewase ni kakana me rawa ni toso tiko kina nomuni vakacokotaka na nomuni vanua. Me dou kila na kakana tiko ina qele na gauna oqo sa na via tekivu malu mai. Koya ena vinakati me lako tiko mada ga mai kina so na kakana me vukei kemuni tiko na kena vakacokotaki na noda vanua. Au a lako a vuki tale tiko ga na ma Vakaraubuka oqo meu na tiko mai Rakiraki. Ke sega au na tiko mai Dawasamu meu na lai dolava kina na imatai ni kena soli na card. Na card, no. Na card. Au tukuna me vukei kemuni na via ripetaka vakatotolo nomuni vale, nomuni veivalevale. Ni sa rogoca ni sa kacivaki tiko. Ko 1500, ko 3000, vata kei ko 7000, ko vakacacani vakadua na nona vale. Na ka ena caka, o ratou na vakalesilesi vakamatanitu sa tou cakava oti na survey kece ni veivalevale. Sa tiko qo vei iratou na valenivolavola ni NDMO na veitalanoa ya. O kemuni kece na tiko na i Lomaiviti, ena lai caka kece ga vakadua i Suva na ni vosota. Na vanua taudua ga e rawa ni caka kina, baleta na vanua ga e rawa ni caka kina na volivoli. Mai Suva, e? Vei koya, vei ka mada ke sa vakaleqai noqu vale, vakaleqai vakadua, au sa vinakata, au sa sigi, au via waraka tale dua na veivuke, au sa via cakava ga. Vakaleqai vakadua noqu vale, kena ibalebale ena rawa ni soli vei au e 7000 na dola na iyaya au rawa ni volia. Au sa na lako ga vakadua i Suva. Au kerea na nomuni veivosoti na veitalanoa ya, baleta ni dua, sega tale ni dua na gaunisala e rawa ni caka kina na ka ya. E caka kece ga mai Suva, baleta na Suva ga e volitaki tiko kina na iyaya. Ni lako ga i Suva, sa na tu na vanua e soli kina na form, ni vakalewena na form. Na form ya sa tiko vei iratou mai Suva na record kece ni mai vei iratou na surveyor, o ratou na veikomisina. Sa na tiko kina na yacamu vata kei na nomu vale, o na taba, na ka taucoko e vinakati me vakalewe vei na form, na vakalewe na form. Sa qai soli vei iko na card, na card ya ke basu kece nomu vale, o vinakata dua na mo vaqara na yaya, o tara vale vou, ena soli vei iko na 7000 na card. Na card ya o qai kauta i vei iratou na dau volitaki yaya. Qai lai o volia kina o yaya. Sa na qai, na ma waqa ga ni matanitu ena qai kauta mai na nomuni yaya na veikorokoro. Koya ga rawa ni veivuke na matanitu na kena kau mai nomuni yaya. Koya taucoko ya na qai taba tale tiko ga na pepa, kacivaki tiko na retio. Au a cakava na veitalanoa ya me na noqu yavuki tiko, au raica ni levu sa ra vinakata me sa ra tekivu vua mada na nomudou koro oqo, sa vakaloloma sara ga ni sa ra davo kece na veivalevale. Dua na vakaloloma levu e tarai keda na cagi, tara na noda vanua ya. Na card ya lai caka ga mai Suva. Sa tiko na loma ni, sa taba yavuki tiko qo na pepa na loma ni dua na vula na gauna au tekivu kauta mai kina na vakatutu qo. Na veiyaya kece e rawa ni ra volitaka o ira na hardware. Me rawa ni Ia e qai lewa na matanitu, o kemudou dou vakaturi, kemudou kua. Ira na yaya kece ni taravale, sa ra na qai tukuna mai o ira kece na veikabani ni hardware, oqo na neitou kava keitou volitaka na 2 na dola. Dua tale na kabani keitou na volitaka na 2 na dola, 2 na dola 15 na sede. O kemuni na lewe ni vanua, ni qai vakatau vei kemuni e vei ni vagataka kina na 7 na udolu ya. Ni ko na kava sau rawarawa beka na sitoa ni volitaki yaya oqo, 2 na dola, au na volivoli kina noqu kava, au lai volivoli kina noqu ivako. Ira kece na sitoa ya sa tiko vei ira na masini me ciqoma na card. Rau na volivoli kina 1 na udolu na dola, lai volivoli kina 2 na udolu na dola. Na ituvatuva sa tiko na gauna oqo, na veitalanoa ni kena sagai vei kemuni na lewe ni vanua ni vinakata me sa vakacokotaki vakatotolo na nomuni veivalevale. Matata tiko dua na veitalanoa, mai caka tale tiko ga na gauna dau tarai keda kina na cagilaba, da dau tara na matanitu, dau veivuke na matanitu na kena tara na nomuni veivalevale. Au nanuma meu tukuna vei kemuni na noqu matanitu taudua ko totolo na kena nona tara vale vata kei na vale tara. Io, na veitalanoa ya se tiko ga. Au vinakata me keitou vakanamata mada vakailiu na kena tara na veikoronivuli vata kei na veitikotiko ni matanitu. Oti sa na qai toso mai vua na kena vakanananutaki me tara na nomuni veivalevale o kemuni ni via waraka na tara ni cagilaba. Io, au vinakata ga meu tukuna tiko vei kemuni na veicagilaba soti sa sivi. E lako mai na veikorokoro vaqo e kauta ga e veimama na vale, rua na katuba leka lako sara. Ko qo e yavu taucoko sara ga na veikorokoro. Se wale ga ni nomudou koro e ke, vula ni vanua kece e tara e yavu. Ni na rogoca tiko ni tukuni tiko e 40 vakacaca na udolu na vuvale e vakayali nodra veivalevale. Na 40 na udolu ya me ke sa na nanumi tiko me sa na tara na matanitu. Au nanuma tiko meu tukuna vei kemuni dua na gauna balavu na tara vale na caka tiko ya. Koya au vakatututaka tiko kina. Ke ni koya sa ga me sa vakacokotaki nodra vale me sa tekivu rawa ga va na veitalanoa ko a sa tekivuna mai na loma ni dua na vula sa oti. Na kena soli na card mo ni qai lai volia na yaya mo ni qai mai tara vale kina.